Pathian ei a daihsak hnak khiah zeitu i pa. Pathian ei a tumtahmi minung te khiah, a bawnnak minung te khiah zeitu hrang i pa. Pathian ei kin bawn hnak te khiah a hmin sunglawi hnak tu in Pathian min na palam tu seh. Amen. Hallelujah. Amen. Cia i man in kin te kin nun hnak ah nang le kei kin thupui dan sia ruat fangin Pathian sunglawi daih, Pathian ei a hman daihmi te le fa i si. Tuchan ah zahlawm ah na neihnak in i tu seh, na fimnak in i tu seh, na perhnak in i tu seh, Pathian sunglawi tu khi a daihnak i. Cia man in kin te tuchan ah tau men kin cu lo ei, feh in per kin cu hang i. Ti ei mi tuah la kin sabak pa in kin hnak a tak i kin khim thei hnak in Pathian hmuifu kin pe tu seh. Amen. Pathian thu tu lingtlang zo i sing. In a pui le rong khai tu seh. Zing ah a i sing. Zan lam ah kin duh la lai. Cia bang pa in Pathian thu khai tu seh. Bo nia um lo. I bang pa in kham nia um lo khai. Cia man a thar in thazaang langin ret lang a sing kho. Bible siarnak nei ding a sing. Luka, Gospel Luka, a khanpui 19, a beuh 9nak siar tu i sing. Jesuh in a hnenah, "Tusun hi pa i inn ah rundamnak a rak thleng zo. Ziangahtile hi pakhat hi Abraham i tesinfa a si ve." A dang tu siar tu nawn a si. Tuni caan ah a thar in thazaang langtu le a thar in forhtu kin hnem hngaktu. Tun cam cu ah na nunnak ah, i nunnak ah, na innsang ah, i innsang ah rundamnak thleng ni hang. Zakia nun cawmneu kin sik fangin Jesuh le a dungthluntu pawl Jeriko lam in Jerusalem lam a feh ti khi a tam ngai hmu cil a si. Cutin a feh, a feh fangin minung tampui in thlun ei, dungthluntu te hai tu seh tam ngai thlun i. Minung tampui a thlun fangin mi hrekkhat pawl cu Jesuh mangbangza hmu duh, hmu hiam in lo thlun i. Mi hrekkhat pawl in rong ei phah nei lo manin Jesuh in rong pe te man, rong pe manin, rong manin a hmuah thlun tam ngai ui. Kin te tang kin nun hnak ah tunia caan ah Jesuh hmuah kin thlun, zei manin thlun i ni singin. A hming sunglawinak tu hi Pathian min a palam tu seh. Amen. Cia lo in lei tisa daihnak menman, tangka ngah tu menman le mi hnen lar tu menman kin te thlun i le si kho tu. A rei lo ding ti last bang pa in kin pai tu men i. Cutin Jeriko in a suak Jerusalem lamah Jesuh le a dungthluntu pawl minung tam ngai a thlun fangin, cia lak sungah Zakia khai u cil a si. Zakia khai tu seh, zeimanin Jesuh kia minung he hmuah lo rin hnu ni a kai kan hmu hiam ve tin, a hmuah a thlun ve fang hmu si lo ti fang, hmu thei lo i, zeimah ni ti kha a com nio i, keimah bak nio ti. A rere ngai lo. Mi com ti hna he, phanhnemnak tam ngai nak pakhat ning re tiah. Zeitu phanhnem i ti fangin. Chawngkua lam tu lo i bang pan lo khet sa ngai. Lo feh ve ha. Lo feh le ti pan nim den kung he cam dung dung, ki dung cam dung dung ha. A sang deuh pawl tu, sang pawl te lo sia tu, kan te ngo a dung in. Cia fang i cia, va neu, um hang khia lam ah. Va neu um fang in kai he pa, doi, wa li neu thawn, doi, doi, doi le. Ut kul lam neu um doi in. Zeiman fang a cam ret ma ning maw? Nim den kung kong cam ret ma ning va neu in hmu thei lo i. Ti pa in pek kio le ngah awk i, a sa i ngah awk i. Ce phanhnemnak i. Minung sang ngai. A sang pawl kha, mi sang pawl kha, zeitu phanhnem i ti fangin. Kum 3 tha ai lo a thei fangin cia. Dungniam pawl in dung hmi lo hang, ban lo hang cia fangin, dungsang pawl in, dungsang pawl loih fangin cia, ai ngah tlang maw? Cia manin, na sinak ah phan a um ah. Ti kha khor hi mi, pakhat pa pusa te pawng ah sia pa pakhat in thu kin le um. Ayo, yo, ka zo, ka zo i, pusa te pawng cu keimah pa in nan tam mual. Amah tu tawi nio ve hang tu. Jaman tun caan ah i party kha tam ngai um ve si. Party pheitu ti si ngai tu ning ne thei tu men ning maw? Pang te kha te tu si hang tu. Mit kai thei zai tu phanhnemnak mi ti pang. A pum bai na maw? Zeiman ti pang in a rin tu. Khelam si buak tu ma ma si le no khelam si buak le ti pa koi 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 le pom thim kio. Cia manin a na voi ze, a na sang ze, tin soi nun tu si lo na maw, kin ma si tawk neu in le, kin ma phu tuah neu phanhnemnak tam ngai um i. Zakia kai tu seh, a com neu manin cia, Jesuh hmu hiam hmu thil lo. Cia manin rang ngai in a hmai lam a dawp le thingkung bung kai fangin thingkung bung in tu pon lam sik tu hang i a cung lam sik tu hang ti fang sik ku nawn lo i a hnia lam sik hang i hnia lam sik fangin Jesuh khi a fiang ngai hmu aw he i hang. Kin rundamtu le kin autu le kong kin hoitu kin Pathian tu he i hang ti a ling fiang. Cati a ling fiang fangin Jesuh in a Zakia rang ngai tho tu lai, tunzan na inn ah rong ei tu i, tin lo sawm i Jesuh in. Kin te tang Jesuh sawmnak aw za ve deuh a si ni. Zumtu mi taktak tu Jesuh ei konak aw le Jesuh ei puannak aw kia sa tu ṭio i. Cutin Jesuh, Zakia thei pa ang ngai in theikung bung in theu le Jesuh a inn ah feh fangin, totlang fangin, Zakia in Jesuh hnenah zeitu ti ti kha. Aw Bawipa, i neihnak hmuahhmuah khi mi farah pawl bawmtu in, mi i zualhnak te pawl hmuahhmuah khi a let tiin rultu in, tin lo ti. Ce zeitu man ce tin ti nin ti kin sik le sai fangin Jesuh hmaiah tet ti kha ni. Rom sungah ka kin ti bang pai. Ningte pawl leilung khua sak i hrangah keimah hrangah tet ti thu i si kin ti. Amah hrangah tet ti tu hna lah Pathian a daih. Tet ti ti fangin, kin tlawngkai lai ah pakhat pa, kin sia pa fanu thawn he lo a nong deuh em aw. A khua tu rel ngang ko ta ya, kum a hming tu rel tu rel zeiman ti fangin, i tai pang fangin i bo le ti. Cutin an te khai pai tu se daih dun i, daih dun fangin cia. Nupang nun ni khat tu vai khat tu kon tin ti, ti fangin. Aw, dai ngai ngai le si ko tu, tet ti hmu tu, lo ti. Pang te bak mi ngai. I dai ngai ngai le si ko tu, tet ti pia tu, lo ti. Cuti bang phah in Jesuh ai tetti tu khia kinte, kon tin tetti tu i sing ti fangin. Kin neih hnakin i tu seh, kin fim hnakin i tu seh, kin thiam hnakin i tu seh. Pathian ai tetti tu hnakin Pathian a dai hnakin. Cutin Zakia le Jesuh khia a inn ah, Zakia inn ah rong ei tlang fangin Jesuh, aw, hemi pa inn ah rundam hnak, nun au hnak, Thuthang pha kheng i hang tiin, Zakia innsungsang khia cia lai dingah nun au hnak ngah tai. Kinte khai tu seh. A hmaisa ber ah kin nunnak, kin innsungsang rundamnak ngah tu khia Pathian a dai hnak i bang pai. Cia lo in, kin Laimi tu kin tam ngai e. Kin innsungsang, mah innsungsang le nupui bu le fate bu ma tu a sia, a sia kio. Kin a pui le mi hmai ah le mi lak ah fang tu a thiam thiam kio cia bang kin tam ngai. Cia bang khia Pathian a dai zong i lo e. Pathian a dai hnak tu, aw, innsungsang in panin rundam hnak, nun au hnak khia co tu ai, cia mi ben fangin innsungsang in panin Pathian sunglawi tu in Pathian in a daisak hnak in Pathian in dam lam tu seh. Amen. Na nunnak, i nunnak ah kum rei ngai tunah kin kum zat in, biakinn song heng hang sing kho. Wet te ya a ya le a kul man in, chungkua lam a tam ngai. Mary nu, tunia khawm thei bang si nge, i bang tho ṭawan ci tu khawm kul tu, ṭawan ci kin bang ngai. Ṭawan ci in khawm feh, Pathian thangphat i le sing kho tu, kin nunnak ah ke kal pen tu lo i sing. Pathian a daihnak tu, aw, fimnak in kai tu seh, aw, zumnak in kai tu seh, peknak in kai tu seh, khanglian tu vivo khia daihnak i zumtu mi taktak. Kin innak ah, kin sangnak khia kai tu vivo ai. Cetin, Pathian sunglawi pen tu i sing. Zakia innsungsang ai nun aunak a co bang pan tun caan ah kinte kin innsungsang in panin, kin home cell in panin, kin fellowship in panin, kin khua le ram kin miphun in panin nun aunak khia Pathian ai cotu ti ai kin pe hnak khia kinte a lang sawn thiam lo i le sing kho tu. Pokpalawng ti hnak lo ri tu i sing. Cia man in Zakia nun ah zirnak tam ngai. Aw, innsungsang a tu sia ngai le pha lo ngai. In a pui khal ko Zakia nun kin sik fang, aw, innsungsang in panin Pathian sunglawi tu hnak in tin a kinte thazaang lang tu khia a pakhatnak ah daihsak hnak hiam, a pahnihnak ah Moses nun, Mosi nun a phunphun siar i sing. Mosi nun kin sik le sal fangin Mosi khai tu seh, fimnak thiamnak zeikhal nei lo tu i zeiman ti fangin Baibal song kin sik fangin, aw Bawipa, kei tu fimnak thiamnak khai zeikhal nei lo ing, zeikhal santlainak nei lo ing, tin a ti fangin Pathian in, aw lamah na um hmun ah keimah um tu ai, na pong tu hnak ah keimah pong tu in tin lo ti. Cetin Mosi nunnak khai tu seh, amah le mah sinak ah a sik fangin khalam caan ah beidongnak tam ngai tawk zing kin nunnak khai tu seh. Kinmah le mah kin sik le sing ko tu tha na, tha kin nau tu i zeiman ti fangin kin sinak zei khal i lo dan sia, kin fim lo dan sia, kin nei lo dan sia, kin hmu fangin kinte tha kin nau ri. Evangelist kum rei ngai pertu pa khai tu seh. Evan Jack. Amah khia England mi ei. Ani khia a naupang neu lai in kut le ke nei lo i. Piansual tun lai pon in le khaw piansual. Cetin naupang neu khang bi ba kum 5 lungkim, kum 11 lungkim fangin amah le mah si fangin tha nau i. Zeimah ti fangin, aw, kut le ke nei lo, vak thil ve lo, per thil ve lo, bawn thil ve lo, dinhmun i. Ina pui le nikhat tu biakinn sungah feh le Pathian thu ngai fangin ceta dingah Pathian ning hiau hna. Nun au hnak ngai. Nun au hnak le ngah lo ei. Pathian i umpui ti khia a lingfiang. Manin, cetin, Pathian thu relin, kon zung khua lam cang tein, Pathian na pe ding i. A keimah le keimah i si fangin tha i nau. Mah le mah si fangin tha nau thei. Leilung pumpui kin sik fangin thinhar thei. Harsatnak a phunphun lo le. Ina pui le Jesuh sik i le sik ko tu kinte. Hnangamnak, lungawinak taktak khia kinte co ngah dui si. Cia manin kinte pertu khia kin cu hian. Cetin Mosi nunnak khai tu seh. Pathian thu a rel fangin, aw, na miphun pawl, Israel miphun pawl, Egypt ram in suah tu i si, tin thu a kham fangin Mosi khai tu seh. Pathian rinsan in feh i. Cetin Pharaoh siangpahrang hnenah khia, aw, i mi le Israel mi pawl suah tu in Pathian in i ko i, tin lo. A tawi zawng rel le sing ko tu cetin. A phunphun, Pharaoh le eu a phunphun harsatnak Pharaoh siangpahrang inn ah thleng fangin Pharaoh, aw, Mosi khia ko tui. A minung Israel mi pawl hruaitu seh. Ti fangin a kut nia pawl in Mosi khia ko le. Aw, he rang ngai na miphun pawl, rang ngai tlung hruaitu hang. Cia fangin Mosi khai pah. Hruaitu, Pathian a hruaitu i bang khai. Thinsau neu thawn in Kanaan ram ah hruai feh hmu um ti khia kinte hmu thil si. Cia bang pan kinte kin nunnak a khai tu seh tun caan ah. Malaysia harsa ngawngin buainak tam ngai lah sungin kinte tun sun caan tian um i si. Israel mipui khai tu seh. Harsatnak a phunphun tun caan ah tawkin Kanaan ram thlengtu khia harsatnak phun zakip tawkin cetin um. Inn khai nei lo, lo khai nei lo, buk neu za le cetin um. Cia fangin Israel mipui pawl, aw, Mosi, zeiman in nang tu ram pha lam nuam ah ning koi tu ing, ning hoi tu ing ti lo. Tutu harsa rin sung unah kin hlen ruai si, hete ka kin thi ruai si. Ti tian maw hluknak nei. Tun caan a khai tu seh. Mipui in ling tu kin kun hnak tu zei tu. Aw, upa te pawl, sia te pawl khai tu seh. Harsa ngai kong in le thiam lo na cingin zapui khia kong khoi in. Cia la sungin zapui in a ceti bang, ceti bang. Tinak a phunphun khia eng thil hnak thilri. Ina pui le, aw Pathian ei remruatnak i, aw Pathian ei daihsaknak i, aw Pathian ei thil ti hiamnak i ti sawn in ruat thiam tu khia kin kul i. Cetin Moses Mosi le Israel mi pawl khi Egypt ram in suak a thlen hmun tu tu Kanaan ram, ram ṭha, ram nuam i bang bang, kin te kai tu seh. Ai su ting lo in, ram ṭha, ram nuam lam ah thleng tu le feh tu dinhmun lo le i si. Israel mipui thawn tahṭhim sing le tunah kin nun, kin dinhmun cia i hang. Ciaman kong hoi tu ten phan hoi kong hoi Pathian min san thawn ai kong kin hoi hnak kia kin ten el san tu lo si. Kin ten ai hram tu lo si. Kin ten mawh hluk tu lo si. Citin mawh hluk i le sing ko tu. A hma kum bara Israel mipui pawl zeitan pa ti khang. Sui zuk tu in. Amah te Pathian pawl. Buaina a phun phun suak in. Ciaman in kin te kai tu se fellowship kin i bang pa in. Khat le khat thu ngai dun in, Pathian rinsan in, upa siate pawl le kong kin hoi hnak kia kir thiam in le ngai thiam in, hna kai tu seh, Israel mipi pawl ei, Mosi kong hoi bang pa in, ZCF kai tu seh, upa siate kong hoi hnak kia kin te. A pha lo tu cuk dun lo si. A pha lo sawn in kin cuk ding. Naupang khai tu seh. Zei tu thiam hlan hlan ta ber i ti fangin a pha lo hnak thiam hlan ta ber cai bang pai. A pha lo hnak sawn khia cuk dun lo si. Phat hnak sawn khia rel dun le forh dun i si. Ciaman kin te kin nunnak ah Pathian rinsan tawng in feh in na pel ve si ko tu. Mi a zoh ṭhin tlak le mi a rinsan tlak fellowship innsungsang pumpak nunnak ah kin i thunnak ah a thar in Pathian hmuifuk in pe tu seh. Amen. A pathumnak ah, a netnak ti fang tu lu kin tung hlur lo de le, ciaman in a netnak ti lo, a pathumnak ti sawn ti sing ko. A pathumnak ah Samson hnak. Thuṭhentu 16:20 lamah Samson khai tu seh, tlangval dik ngai, mawi ngai i ai. A nu pum sung a suak pah in sam tan lo in Pathian in thu a khamnak, Pathian thu relnak bang pan. Aw, na sam kia tan tu lo i si, ti thu a relnak bang pan ani khai tu seh. Khang vivo, khang vivo le a tawi zong rel e si kho. Voikhat tu kum 15 tu i fanu dai thiam ve hang. Cia fang i cia. Fanu leng ve vivo hang. Leng fang in. A tawk hnak paoh paoh, fanu paoh paoh puan ve. I hnak thu rel ve. In a pui le a thinlung sawng sawng in, a thinlung sawng in daihnak taktak khi a hmu lai lo. Cutin kum rei pui um ai. Voikhat tu kum pui nai cu khim ve hang. Cia fang in ani khai tu seh. A nu te hnenah, "Aw, i nu, fanu i daih ve hang i. Cia man in fanu i sisa tui." Tin lo ti. A nu ten khai tu seh. A na kum naupang ze lai. Cia man in nupui nei tu lai lo i si, tin a ti. In a pui le cia rak song in Samson khai tu seh. Amah neu in um. Um fang in a tlangval ti pan tu. Nupui nei hiam ve hang tar vivo fang in amah neu in lo si. Khua pakhat ah feh le Delilah timi fanu pakhat tawk in. Ciami fanu tu tun lai khet pawl tia si ko. A mawi mawi, pian kha mawi law law. A sam in a ke tiang sik in thei, soisel pa pakhat thei hmu lo. Ciami nu a tawk fangin Ciami nu khia veikhat sik ve le daih pawl pa cu na mi min chinchin. Cutin hmu ve le daih fangin cia a thinsung a tuar ve nawn lo hang. Tuar ve nawn lo hang cia a daihnak tam zi hang. Ciami a nu le pawl hnenah, "Aw, i nu, Delilah khia nupui tu in i daih i," tin lo ti. Nupui le a nu ten zeitu miphun pa tin zawt fangin, "Filistin miphun hi," tin ti fang. "A, cibang tu nu tu lo si, nu tu lo si," tin a kham fangin, kham theng a cuang lo. Itnak a tru ze. Cutin Samson khai tu seh, Delilah khia nu tu in a nu le pawl thawn feh fangin, leng fangin, a nu le pawl khai leng kha in a pui le kin si le sal fangin, nupang nun daih ngaingai lo ti fangin, daih ngaingai lo in, caman tun kun lai tlangval pawl ralring tuih. Fanu mawi le a pian ṭha te pawl khia mi zawl thei ti khia ling tuih. Cuti bang pah in fanu pawl khai tlangval mawi pawl le pian nei pawl khia a leng ri ti tuah tuih. Ning puan in khai lunghmui hi ti hna um a, lunghmui a ya puan tuih. Ha, pakhat pa, ve le sa le. Pakhat nun cia, mah tu tlangval ve. Zeimah nin ning tu, biakinn sungah fanu si lo ei. A lenglam sawn ah puai hnak hmun ti bangah zeiman fanu si si, cibang tu kon ding tawk tu ai, tin nupui nu pakhat in lo ti. An tlangval pa nu kon ding ti ti fang. Aw, nupui, biakinn sung ai fanu tu mawi lo zeze tete. Cutin Samson khai tu seh. Delilah khia a daih ṭhuah hang, nupui tun daih hang. Daih fangin a nu le pa an leng rualremnak nei zo hang. Cia fangin, phakum berah zeitu i ti fangin, a puai tu ni sarih sam fangin cia Filistin hotu le pawl in, zeimah in Samson khia cak i pa ti khia a ning hin man in, a nupui hnenah lo zawt te. A nupui khai tu seh, aw, Samson, zeimah in na cak hnak khia kon lai bal in na cak hnak, na cak hnak khia kon a um i pa ti, a phunphun in vai thum vai lai sawn. In a pui le Samson in rel lo, rel lo i. Vai khat tu, upa pawl in, Delilah hmunah, aw, ngun sui tangka na pe tu in, a cak hnak khia zeitu pa zawt tu la kin rel le tu sa, tin a ti fangin hmakum berah Samson in, aw, i cak hnak tu i lu, i sam in i, tin lo rel tai. Tin te kai tu seh. Kin nunnak a ralring tu tam ngai nei si. Kin ral Satan pa in a phunphun in kin zawl, tangka in i tu seh, ei le din in i tu seh, a phunphun in kin zawl tu i. Ciami khia hlun ngah le tingah pang ti le si kho tu, kin nunnak tiang a thak thilri. Samson kai tu seh, cutin a khatanu hnenah rel fangin, a khatanu a sam pawl tan cek fangin, cah hnak khia um nawn lo. Hmakum berah zeitu hleng i ti fang, a nunnak ten thihnak hleng ti khia thil i si. Ciaman in kinte kin nunnak kai tu seh. Satan pan a phunphun in, fanu in maw, kin innsungsang, kin nupui in maw, kin te le fa in maw, a phunphun in Satan pan kin zawl tu i. Cemi kin zawl hnak khia ruat thiam lo in, thun ngah pang i le si kho tu kinte, kin rau rang thihnak tu i ei, kin nunnak kai tu seh cah hnak le harsatnak a hung heng tu si ti kha, Samson nunnak in tlawm deuh rel ding hi le. Kin nunnak a neitu Pathian i bang pah. Kin te kia Pathian ei minung, Pathian ei neitu mi kin i hnak kia. Pathian hrangah na per in le a bawl thiam hnak khia zeitu in ti khia ding thiam in kin innsungsang in panin nun auhnak kin ngai. Aw, harsatnak kong, harsatnak lak sungin kin autu le kin humhimtu kin Pathian kin thiam in, kin nunnak lam tluan ah, kin feh ben tu sinsin hna ngai tu seh, a thar Pathian kin pe tu seh. Amen. Lai, Lai puai. Laimi tu Lai puai kin ruat ngai. Laitlang lam in pakhat pa he Tahan ah feh hang. Feh le ca. Kam zia hang le dawr pakhat a lut hang. Aunty. Kau hang. Thamin ta puai be lo le. Hnaṭhau, Lai puai aw, ngai ah, era sun aw, Lai puai ve sa me. Lai puai he kin ruang ngai. Caan kin nei. Hnak sawm deuh ah tam ngai Baibal sungah hmu si. Efesa 5:17 sawm lam pai, 16 lam pai tu seh. Caan kin nei hnak neu khia hmang thiam tu in a thupui ngai. Paul kuat cung lei sing khuatu. A ching kha la lung la sai. A ching si khai lung la sai, a ching kha la lung la sai. Bang pa thau thau. Lung la sai. Cati bang pa in, caan kin nei hnak neu khia. Kin nei lai neu, per ben si ben, ti ben lai neu khia. Pathian a daihsak hnak hi. Pathian a daih hnak hun caan hi, hun caan ah. Cia man in, kin per ben, kin si ben, kin ti ben, kin sa ben, kin feh ben, kin vak ben, kin um ben caan neu a khia. Caan pha kin nei neu khia. Hmang thiam in, amah hming sunglawi hnak ah kin hmang suak ben tu hnak khai tu seh, teng a heng tu kin ve sen nunram ah kan Pathian kin pe tu seh. Amen.